Dia 11 di mart último, Parlamento di Kòrsou a bai di akuerdo riba proposishon di gobièrnu pa lokual ta trata e lei di OZB, e kambio ku a bini den e lei di OZB ku ta e Onroerende Zaak Belasting, kual ta nifiká ku a bin un redukshon pa pueblo, ku e pagadó di belasting den e kaso aki, i den e kaso aki e lei a wòrdu aprobá den Parlamento wòl tu wòl, tur miembro a bai di akuerdo ku e lei aki, pero na e momentunan aki te ainda e lei no por wòrdu publiká. Tin un amienda ku e lei aki a wòrdu presentá dor di frakshon di man mes e tempu ei, kual tabata pa eksonerá tambe e organisashonnan di hubenil ku no tin pa lokual ta trata un un ganashi, pa lokual ta trata e aktividat ku nan ta hasi ku ta prodei esaki ta sosodé, pa duna nan tambe eksonerashon si nan tin un edifisio òf manera yamá den boka di pueblo clubhuis. Den e kaso aki e lei te ainda no a wòrdu publiká, e lei ta kla, nos a komprondé pa wòrdu publiká, E lei te ainda no a wòrdu publiká. Gobièrnu awor aki ta sakando aanslagnan di OZB for di 2019. Nos a komprondé nan ta bai kuminsá saka 2020 tambe ku e tarifanan bieu. Anto nos haña hopi reakshon di pueblo i ta p'esei nos ta bati alarma i hasi pregunta riba esaki pasobra ta inaseptabel ku parlamento ta tuma desishon. Awor nos a nota tambe ku e minister ta disidí ku ta pone desishon banda pasobra tin mester di sèn supuestamente pa presupuesto. E no ta publica e ley aki. Si nos mira e historia di e ley aki di OZB, e entradanan cu a pronostica nunca a drenta, mirando cuanto ta e tantisimo hendenan den nos comunidad cu a bay den bezwaar, obhecion pa locual ta trata aanslag cu nan a ricibi, considerando cu nan no ta di acuerdo cu e manera con a balora y tambe e prijs cu nan tin cu paga pa locual ta trata OZB. Esey ta nifica cu e entradanan cu gobierno mester ricibi pa locual ta trata e ley aki no ta drentando manera mester ta y ta pesey ora despues di 5 aña cuminsa haci evaluacion cu haci evaluacion a yega na pa locual ta trata baha esakinan y nos ta lamenta cu un minister ta dicidi ke ta pone decision di un parlamento un banda caminda parlamento ta e organo mas alto den bo pais e organo legislativo bo ta pone un banda y bo ta bin bo ta bin indica diferente cosnan cu Eigenlijk bo no tin rason mirando cu ta un decision cu Parlamento a dicidi. No tin ningun caminda acuerdo cu Hulanda cu no por baha belasting of cu no por atende cu leynan di belasting, pasobra esaki no ta cuadra, ta solamente un lanspakketing. E minister mester sabi si cu Parlamento ta e autoridad maximo di e pais aki pa locual ta trata aprobacion di ley, e minister mester publica e ley pa locual ta trata e te caso aki esun cu Parlamento a aproba. Su mes partido a bay di acuerdo cune, su propio minister president a bay di acuerdo cu e ley aki, ma nos no ta comprende e motibo awe dicon MFK cu tabata di acuerdo cu e ley, cu tabata contra tambe ora a introduci OZB na 2014, a bate e minister dje tempo ey, señor Jardim, yam'e un minister di finanzas inhumano y awe cu ta bin cu ta bay haci cambio den e ley, haci e ley na fabor di pueblo, Esaki no por. Ta p'esei nos ke puntra atrobe, pueblo en bèrdat ta na bùrt òf pueblo su bùrt no a yega ainda?